Үтүө күннэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр, эһиги Сунтаар телевидениетын саҥа кэм киһитэ диэн тыа сиригэр олорор, айар-тутар, холобур буолар дьоннору билиһиннэрэр биэриини көрөҕүт. Биэрии ааптардара Мария Кобельянова Тускулаана уонна Радомир Сергеев. Эдэр киһи этэрэ олус элбэх. Бүгүн холобура күндү көрөөччүлэрбэр этэрим диэн күн курдук аламаҕай, ыраас халлаан курдук элэккэй, төрөөбүт дойдубут курдук тапталлаах уонна Сахабыт сирин мааны айылҕатын курдук кэрэ дьон буолуҥ. Ыллаа гитара, ыллаа. Гитара дьикти доҕуола хас биирдии устудьуон, оскуола үөрэнээччитэ, эдэр кэскил ыччат дьикти кэрэ арылдьыта. Билигин хас биирдии оскуолаҕа да буоллун, нэһилиэккэ да буоллун, уопсай дьиэҕэ да буоллун, гитараны туппут уолаттар-кыргыттар олус элбэхтэр. Онтон биирдэстэрэ Сунтаардааҕы оҕо музыкальнай оскуола уһуйааччыта, Кынат студия салайааччыта Альберт Горохов. Бүгүн биһиги кинилин билсэбит. Сэмэрдик хаама сылдьаргын Суох кэмҥэр өрүү мин суохтубун Сайаҕас санаалаах бэйэҕин Ардыгар суохтааммын чуҥкуйабын Таптыыбын кылбайар хараххын таптыыбын Тапталы ыллыыр, хоһуйар, уруйдуур элбэх ырыалаах Альберт уол Сунтаарга күндү күтүөт. Кини Светлана диэн кэргэннээх уонна икки оҕолоох. Уус Дьааҥыттан төрүттээх ыччат культура колледжын звукооператор идэтин баһылаан, Сунтаарга Долгун радиоҕа ыытааччыннан, ол кэннэ музыкальнай оскуолаҕа уһуйааччыннан үлэлиир. 14 үөрэтэр оҕолоохпун. Улахан бастакы кылаастар уонна иккис кылаастар. Иккис кылааспыттан ол түөрт оҕо группанан сылдьар. Ханна группалары таһаарта ол сен? Сокковай диэн ааттаах группа сылдьаллар билигин оонньуу сылдьаллар. Көҥүл тыын баар, айымньы диэн баар группаны таһаарбытым. Солкуобай, көҥүл тыын, айымньы, ВИА группалар салайааччылара оҕолору кытта үлэҕэ былаана киэҥ. Онтон биирдэстэрэ оскуола иһинэн бэйэтэ Кынат диэн звукозаписывающая студия арынан үөрэнээччилэригэр, он таһынан нэһилиэк дьонугар ырыа таҥан оҥорон биэрэр. 2012 сылтан хайааппыт студия арыллыбыта. Онно предпринимательствоҕа киирэн ИП арыйан субсидия көмүскээн харчы көрүллэн ол тиийэн аппаратурабын барытын бэйэм аҕалан кэлбитим. Атылаһан Москваттан, игин Хакастан, игиннээн. Уонна онтон хаҥа дьыл иннинэ аһыллыбыта. Ровно хаҥа дьыл буолуон иннинэ аҕыйах неделя биир биир нэдиэлэ баарына арыйбытым быһалаата. Түргэн Ямадыга оҥостоммут үөрэнээччилэри миин көмөлөспүттэрэ. Туоҕун игин, кабинката игин. Биир-икки күнүнэн бүтэриппит. Уонна туруоран бараммыт наһара даже биллэриитэ аһарбытым. Онно бастыы клиеннэр аҥа дьонньуна как раз ровно бырааһынньык туоха онно бастыы клиеннэр кэлбиттэрэ. Онно үлэ оргуйан барбыта. Альберт уонча ырыа ааптара, ырыаһыт уонна уһуйааччы быһыытынан элбэх бырайыактаах. Онтон биирдэстэрэ Суускун тал интерактивнай ырыа күрэҕэ. Бу күрэх сылтан сыл тупсан, билигин Долгун радио уонна күөх экран нөҥүө ТНТ каналыгар тахсар. Нэдиэлэ устата нэһилиэнньэ сөбүлээбит ырыаһыттары куоластаан бастыҥы быһаарар. 2013-кэ тэрийбиппит бастакы Суускун тал күрэҕи. Онно Туох эрэ оҥоруохха баар эбит диэн хайаабыппыт. Иннэ бастаан идея киирбитэ. Алексей Көстөкүүнэбистиин иккиэн олорон кэпсэтэн манна хайдах гынабытый тугу тугу тэрийиэххэ сөбүй диэн кэпсэтэммит интерактивнай гыныахха диэн буолбута. Алексей Көстөкүнүс улаханнык көмөлөспүтэ. Уонна коллегаларым эмиэ көмөлөспүттэрэ. Ол отуннук СМС голосованиеннан диэн хайаабыппыт. Ырыһыттара табаммыт кастинг арыйыппыт. Бастакы кастингтарынар элбэх киһи кэлбит. Биһонча киһи бар быһаата. Онтон табаттааммыт күнү хупту кастингнаан табыппыт, хүрбэтчэ киһини табыппыт. Уонна биир ый ыытыллар диэн Былааннаабыппыт радиоҕа ырыаларын оҥотторон баран бастакы нэдиэлэ радионан барбыта ырыаларын. Онтон ТНТ канал арыллыбыта. Ол арыллыбытыгар иккис проегар этэ ду клиптарын көрдөрүөххэ диэн буолбута. Клиптарын көрдөрөн киирэн барыппыт. Барыларын киэнэ буолбатах, конечно. Кими хараһатаннар, кими хараһатаммат тиги курдук. Бу сылга юбилейный сылбыт оскуолабыт юбилейа буолар. Онно Хивэстээн Алексей Костюкунец возобновить гыныахха диэн бу проегы наһаа үчүгэй этэгин диэн хайаабыта. Граҥҥа киллэрбитэ, культура граныгар киллэрэн онно көмүскээн целевой туох хайаабыппыт, ылбыппыт, целевой ыламмыт. Оҥорор буолан диэн хайаатыбыт Хытааран, хытааран толкуйдаан, хандар атын атын кыммык, атын хаҕыс кыммык киһи диэн толкуйдаан. Билигин ити как раз ровно хаҥарыы буола турар дии. Уркутун удыыттахпытына хаҥарыыны кытта буккуллан хаалыы дьоннор өйдүү хуктара диэн диэн диэммит полностью телепроектканан кэбиһиэххэ диэн толкуйдаабытым. Кыттааччылары бэйэбит хомуйуохха диэн бастакы туолар проекка баар дьоннор өйдүү уһуктара, хайыахтара, кыттыы уһуктара диэн бэйэбит тоҕус киһини булбуппут. Уонна бартын быһааран биэрдибит уонна занятиялары оҥоруохха диэн. Араас направление актерскайга, вокалга, вияға, фольклорга, хореографияҕа бэйэбит учууталларбытын на месте ыламмыт бу оскуола иһигэр занятиялары оҥортуохха нэдиэлэҕэ үстэ түөртэ диэммит ону передача оҥорон таһааран баран дьоҥҥо нэһилиэнньэҕэ көрдөрүөххэ диэн. Мантаһынан Альберт Горохов ааспыт улуустааҕы киинэ бэстибээлигэр Хүрбэкки киинэттэн Чуумпуга иһийбит аймалҕан диэн киинэннэн лучший звукорежиссер аатын хитиспитэ. Кини Сунтаарга сылын аайы тэриллэр улахан хабааннаах мюзикл, киинэ-концерт, айар бөлөҕүн биир тутаах киһитэ буолан, айар үлэтэ олус элбэх. Киниэхэ ситиһиилэри. Эдэр ыччаттарга баҕарыам этэ туох баар ситиһиини ылыммыт проеккытын конечно ыарахаттар көстөллөр ону толлубакка тумнан ааһар курдук барытын хитиһэн кыайан хотон хитиһилээх буоларгытыгар баҕарыам этэ уонна дьолу хоргуну Уонна саҥа кэм киһитэ биэриини көрөргүтүгэр гынан. Төрөөбүт төрүт тыл саха буоларбыт ытык бэлиэтэ. Саха тыла олус баай уонна киэҥ. Биһиги өбүгэлэрбит саха тылын туһунан элбэх өс хоһоонноохтор уонна бэргэн этиилээхтэр. Онтон сорохторо тыл диэн ох, мээнэ тыллаһыма, тыл иччилээх, тыл бараммат баай. Бүгүн биһиги эн, мин биһиги сыһыарыыга Кулуһун литературнай түмсүү саҥа, эдэр, кэскиллээх ыччаттарын кытта билсэбит. Кулуһун тула түмсэн Элгээйи ыччата айар, суруйар, кэрэни кэрэхсиир. Ол туһунан Татьяна Куприянова Кулуһун Элгээйи нэһилиэгин литературнай түмсүү төрүттээччитэ. Бу биһиги нэһилиэкпититтэн итинник эдэр оҕолор үүнэн тахсан иһэллэр. Өссө этэ отой даҕаны били хабы ыччаҥа хуруйан эрэр оҕолордоохпут, кыргыттардаахпыт эмиэ. Ити кинилэр биһитини кытта кыттыһаннар бу маннык түмсүү баар эбит диэннэр сэҥээрэннэр, киирэннэр бэйэлэрин баҕа санааларын диэбиккэ дылы бэйэлэрин боруобалананнар ити Кулуһун тула диэн кинигэбитигэр киллэттэрбиттэр. Онтон мин наһаа үөрэбин. Өй-санаа күүһүнэн өйөнсөн олоруҥ, сүрэххит тэбиитэ, дууһаҕыт сылааһа дьолгутун холбоотун, Иэйиэхситтик эҥэрдэстин, айыыһыккыт аргыстастын диэн бу эдэр ыалларга, эдэр холбоспут ыалларга алгыс тылбыт буолар. Марфа Иванова, Туойдаах алаас түмэл методиһа, айар-суруйар кэрэ эйгэтин Кыым хаһыакка үлэлии сылдьан арыйбыта. Бу мантан саҕыллан, киһи дууһатын таарыйар, сороҕор ыллатар, ардыгар ытатар кэпсээннэрэ, сэһэннэрэ олус элбэхтэр. Уһуйааччым диэн биллэн турар саха тылыгар үөрэппит учууталбын Галина Николаевнаны. Кини ата үөрэтиитэ дьайан бу саха тылыгар ордук таттарыым күүһүрбүтэ буолуо дии саныыбын. Уонна атын ахсааннарынан этэр буоллахха Бачча диэн этэр кыаҕым суох, кылгас, кылгас буоланнар иһин. Иһин эттээх, иһиннээх айымньыларым чэ биэһинчи курдук баар. Онтон кылгастарым диэн кылгас-кылгас билииччилээх кэпсээннэр иһин диэбит курдуктар. Иһин бааллар лоскуйдар, олору ааҕа, ааҕан билбэппин. Ото Марфа, холобура, кэпсээни суруйар буоллаххына хоһоон табыллар дуо? Оскуолаҕа сылдьан хоһоон суруйарга холонор этим. Билин хайдах ити хоһоон өттүм иһин соччо тардыбат. Хоһоон суруйарга кэлин холонуум суох. Уонна иэйии хайдах ханнык кэмҥэ уһуктар эйиэнэ? Уһуктар кэмэ диэн оннук суох быһыылаах. Суруйуохтаахпын диэтэхпинэ хаҕалаан олордум. Туох эрэ тахсар. Оттон биллэн турар олох туох да суруйбат күннэриҥ диэн бааллар. Биир букваны баттаан баран экран көрөн олорорум диэн, конечно, бааллар. Эрээри били олох суруйуохтаахпын, ирдэнэр бу баччаҕа баар буолуохтаах диэтэхпинэ игин иһин тахсар. Чэ онтон хаҥа хаҕалыыр хуруйааччыларга эдэр кэскиллээх бу дьоҕурдаах дьоҥҥо сүбэҥ амаҥ. Хуруйаргытыттан толлумаҥ, киһи барыта араастаах, төһө киһи баар хоччоһона бар, критикалааччы да баар буолуо, хайҕааччы да баар буолуо. Онон холонуоххутун баҕар булахата холонон хуруйан киирэн баран. Анатолий Кириллин Толикус, Элгээйи спорт саалын дириэктэрэ, кини Туймаада хаһыатыгар үлэлии сылдьыбыт кэрэ кэмнээх. Ол кэннэ Тымтык Кириэстээх литературнай түмсүүтүгэр сылдьыбыта, билигин Кулуһун түмсүү тутаах киһитэ. Кини көмөтүнэн түмсүү уон сылын бэлиэтиир сүрдээх үчүгэй хомурунньук таҕыста. Толикус бэйэтин Кистээмэ эн намчы тапталгын диэн кинигэтэ тахсан үрдүк үөрүүлээх киһи. Бастаан буоллааччы мин оскуола үөрэнэ сылдьаммын иһин биир оҕоҕо курдук иһин биир хоһоону бастаан суруйар этим. Онтон ити хаһыакка ыытан көрөөччүбүн, хайааччыбын, онтон биг ити бастакы үчүгэй фантастика киинэлэр кэлбиттэрин кэнниттэн кэпсээҥҥэ холонон көрбүтүм, ону түктэн ханаан били динозаврдарын тустарынан. Онтон кэпсээн туһунан чэ тохтообута, 11 кылааһы бүтэрэн бараммын иһин биир хоһооннорго суруйар этим, хоһооннору суруйар этим. Онтон ити Кирэстээххэ үлэлии баран бараммын, дьэ Кирэстээх дьонун кытта билсэн, олор хайдах били атын сиртэн ат иһиги көһөргө буоллаҕына киһи били дьон санаата, дьон өйө-санаата хайдах атыннык уларыйарын көрөммүн кэпсээн эмиэ били ойуулуур, дьүһүннүүр туохтарын онно били хаҕалааммын били кэпсээннэрбин суруйан хаҕалаабытым чэ дьон образтарын арыйа сатаан диэбит курдук. Онтон онно баар били тымтык түмсүү дьоно сөбүлээбиттэрэ хара ол иһин тип WhatsApp хитиминэн диэбит основном кэпсээним WhatsApp хитиминэн тарҕаммыта. Онтон кэлин ити хуруйан-хуруйан мунньан-мунньан биир кыра хомуурунньук кинигэ тахсыбыта кистээмэн аччата тапталгын диэн ааттаах диэн. Хайыыбын, хаһыытыыр сүрэҕим угуттаммыт таптал уотугар, олоҕум биир оҥкулун кэтэҕэр эрэл кыымын булбутугар. Эдэрим, эрчимим эрдэлээбитэ, эстибитэ урут оҕо санааларым. Дьолум да үстэ силлээбитэ, соҕотохтуу үйэлэргэ хаалларан. Аны доо диэбитим мин сарын нөҥүө кэриэстэнэн, дуоһуйуу диэни билбэттии, олоҕум сэмээр устан испитэ. Билигин билбэтим элбээтэ, хараҕым кыараан туманныйар, сүүстэ тэбэр сүрэҕим тэбиитэ тоҕо эрэ, тоҕо эрэ уйадыйар. Эбэтэр этэн миэхэҕэ сүрэхпин ороон кистиэхпин, ханнык эрэ тумба түгэҕэр үйэлэргэ быыллыйа сытыахтын. Юлиана Яковлева Лиана Ю, Елочка уһуйаан үлэһитэ, оҕо суруйааччыта. Лиана оҕоҕо, кэнчээри ыччакка аналлаах хоһоонноро үгэлэрэ бу соторутааҕыта үс кинигэ буолан тахсан сүрэхтэнэн, ааҕааччыларын үксэтэллэр. Улахан киһи тылынан көнөтүк эттэхпинэ туох да киһи интириэһиргиир хоһооно таххыа курдук мин курдахпын. Аны ол иһин оҕо туохтар хоһоонноругар, остуоруйаларыгар баар туохтар образтарынан көрдөрдөхпүнэ ордук интириэһинэй киһи сэҥээритин ылар айымньылар тахаллар диэн саныыбын. Улахан да киһи көр-күлүү игин жанрыгар хоонон көрөөччүбүн. Эрээри онтукай иһин биир өтөн таххан остуоруйаларга игин иһин биир майгынныыр буолааччылар. Мин бүгүн күнү көрдүм. Кини Биирин өйдөөтүм. Икки харахтаах буолан, дьэ көрдүм ээ, син булан, үс саастаах кыра буолан, устуулунан салҕанан, түннүгүнэн өҥөйдүм, ол кэннэ охтон түстүм. Охтон баран устуулум атахтарын ааҕабын. Биир, икки, үс, түөрт эбит. Өссө тугу ааҕабыт? Ытыстарбын тэбэнним, тарбахпын ааҕан бардым. Биир, икки, үс, түөрт, биэстэр олус наһаа элбэхтэр. Сэргэх, кэрэни дьүһүйэр, арааһы анаарар айар-суруйар эдэр суруйааччылар айар үлэлэрин аартыга өссө да киэҥник арыллан, бар дьонноругар ананныннар. Хайа хатанар да. Тото туох баарынан ба. Бүгүн эн хаслаан сыһырыга биһиги Тойдаах нэһилигин чалхай ыччатын, уус бэрдин, музыкаан бастыҥын Дмитрий Попову кытта билсэбит. Дьүрүскэн кэрэ алыптаах дорҕоонунан доҕуһуолланар Музыканы толорооччу Дмитрий Попов Туойдаах нэһилиэгин Тускул культура киинин дириэктэрэ. Юрист идэлээх Дмитрий оҕо эрдэҕиттэн музыка кэрэ алыбыгар ылларан ыллыан, оонньуон баҕарар ыра санаата туолан, билигин кини музыкаан бастыҥа уонна норуот инструменын оҥорор ууран уус. Кини ааспыт сылга Сунтаар улууһун култууратын салалтатын граныгар уустар икки ардылары кыайыылаах үрдүк аатын ылбыта. Аан бастаан 2014 сылга боростой баатыгыламмын флейт оҥорбутум. Оҥоруохпун баҕарбытым, эмискэ онно ылан оҥоро ааспытым. Онтуҥ манна ытар ду биэрэбит? Манна хоох онтукам. Хүппүт ыраатта. Клубка манна ырбааһыт ол. Аны онно манна барарбытыгар чыычаах иинэрэ хаҥатын таһаарарга. Онну хыппыта, онну хыттаҕынан табаарыһым кэлэн ыйыппыта. Ото бу бачча оҥороммото, мантыкаан хите хайаабаккыный диэбит. Хайыннарбаккыный диэтэ. Ону чахчы даҕаны диэн төбөбөр туорукку курдук ханааҕалларбытым онно биир күн тиийэн баран оҥорон ааспытым эми. Биир да күнүнэн оҥорон бүтэрэххэ наһаа табыллар. Отон ханнык мастар ордук бассаллар эбит хой тэтиҥ диэтиҥ итини? Тэтиҥ үөт мас, хатыҥ бассар. Бэс эмиэ аһар үчүгэй тыастаах бассар. Уонна тохолбур мана хайда араараҕыны бу танаалнаһынан эбэтэр манна хайда эрэ бэйэтэ тыас таһаарарынан эмиэ ураты көстүүлээхтэрэ буолуо дии. Ба Манна кыратык бэйэн инструменнэргиттэн кэпсии түсэр. Аан бастаан ити Америка хотугу индейстэрин флейтатын хайаабытын туһунан информация бе хомуйан билээри көрөөр билэн көрөн оҥоруохпун баҕарбытым. Уонна бастакы бу оҥоһугум Мутуктан. Мутуктан аха. Ханна матыттар хүрүнээн таһаарабын? Дмитрий аҥардас флейтаны эрэ оҥорунан муҥурдаммакка, саха инструменын арааһын, ол иһигэр кэнники икки сылга кыл кырыымпаны уһанар буолла. Хахамхааны өтөн бу хайдах кырыымпаны оҥоруохпун баҕарбытым ыраатта эми флейт оҥорбуппун кэннэ хараазы хатыыр буоллахпа мин даҕаны кырыымпаны оҥоруохпун хэпэбит диэн толкуйдаабытым. Ол 2000 15 сыллаах туохха ыһыахха Руслан Габышев кэлэн барбыта. Ону хата оруобуна тутан тиийэн ыйыталаспытым бу хайдах оҥорбуккуну хайдах гынаҕыный диэн. Ону хата киһим ыйан кэрдэн биэрбитэ маннык гынаҕын маннык гынаҕын диэн. Тыаһаттарбытын бэйэм тыаһатарын иһин устаммын дьэ ону ол кэнниттэн оҥорон көрбүтүм. Хатан аалбыта. Туойдаах нэһилиэгин ыччата кулууп уонна халааччы тула түмсэн Дьүрүскэн диэн фольклорнай ансаамбыллаахтар. Ансаамбыл хайсах Бүлүү бөлөх улуустарын иккардыгар тэриллибит Хоһуун хоһуйар түһүлгэтэ диэн көрүү күрэххэ Гран-при хаһаайынан буолан элбэх ситиһиилээхтэр. Дмитрий Попов илиитин сылааһынан угуттаан оҥорбут араас дьүрүскэн тыаһа таһаарар кэрэ малларын, араас инструменнарын киһи эрэ сөҕө-махтайа көрө олоруох курдук. Дьэ уонна бу бэйэҕит эмиэ сылдьан эрэ интэриэһинэй баҕайы бу инструменнары айар эбиккит. Ол бу сүрдээх үчүгэй бу. Бу туох диэн инструменүй уонна бу тугунан оҥорбуккутуй? Флейта дождя диэн интэриэһиргээн аахпытым. Бу дьигини баар туох ону ылан бэйэбит эмиэ оҥорбуппут. Иһигэр манна зубочисткалар манлар да. Э, зубочисткалар да. Онно ылан бүтүннүү маннык эргиччи хайаан баран бүтүн зубочисткаларынан иһигэр аннык спираль курдук түһэрбитим. Уонна иһигэр ирии сылан кутан кэбиспиппит. Очон ол онно иҥнэ-иҥнэ Иҥнэ-иҥнэ түһэн ардах үрүйэ ардах түһэн муора уута иҥнэ Оту бу интэриэһинэй баа бу ытыкка майгынныыр эмиэ флейта баар эбит дии. Бу жалейка диэн нуучалыыта. Дэбир үчүгэй да. Өссө туох дьикти туохтаах баары бу улахан баайы дии бу. Бу улахан баайы икки куоластаах. Ээ, өссө дии. Саха сатабыллаах уола мантан инньэ дойдутун дьонугар араас эгэлгэ инструменнары оҥорон, уһанан, кэрэ алыптаах дорҕооннор дуораһыйыахтара турдаҕа. Хахаһатаабатаҕа диэн суох. Холобур, мин бу инструменнар оҥортоон хаҕалаабытым уонна хатаатым диэхпин баҕарабын. Онтон киһи хатыы хатаатаҕынан барытын хатыыр. Холобура бу воздушный шарик тугуттан ылан пластмассаттан ылан оҥорбутум. Аҕыйах мүнүүтэннэн оҥордум. Саҥа кэм киһитэ биэриини көрүҥ. Хаамабын, хаамабын. Тоҥуу хаары тэпсэн атах суолларын хаалларабын. Эн да, күндү көрөөччүм, олоҕуҥ ыраас суолугар атах суолларын хаалларан дьылҕаҕын оҥостоҕун. Онтон бүгүн күндү көрөөччүлэрбитигэр биһиги тоҥуу хаарга атах суолларын хаалларан. бэйэбит тапталбытын биллэрэбит. Эһини кытта бииргэ буоллубут Мария Кабельянова Тускулаана уонна Радомир Сергеев. Аныгы эфирга көрсүөххэ диэри!